komunidade Kasnafar konsumu de'it udan-been tanba la asesu ba bee moos. Kada tinan, bainhira to'o tempu udan, komunidade Kasnafar konsumu de'it udan-been tanba la asesu ba bee moos husi empreza públiku Bee Timor-Leste. Tuir abitante Armando Cruz, iha tempu bailoron, komunidade iha área Kasnafar obrigadu tenke halo kontribuisaun finanseiru hodi dada rasik bee husi mota ulun, nune'e bele uza ba nesesidade loroloron. Dezembru ne'e to'o Janeiru, Fevereiru ne'e udan boot, kuandu bee ne'e fo'er, ami konsumu udan-been de'it. Kuandu loron hanesan ne'e bee moos uitoan. Maibé tanba bee ne'e kan hola husi diresaun mota klaran kedas, mota kedas, la'ós bee matan la iha. Ne'ebé kuandu udan boot ne'e bee fo'er. Ne'ebé ami konsumu udan-been de'it. Kuandu fo'er ona ami sei balde sira ba kalen sira ne'e ami konsumu de'it. Ami uma-kain 30 resin maka dada rasik. Tinan neen ona maibé ami la asesu bee moos. Ami komunidade sira iha ne'e ami balu uza bee mota kuak ne'ebá de'it. Bee husi foho. Ami sira balu mai hela iha ne'e, osan iha ami fura bee rasik. Fura bee rasik mak uza. Maibé bee husi BTL ami seidauk asesu. Tempu bailoron husi bee husi foho mai, bee menus. Menus ami hadau malu, maibé ami fó uitoan ba malu ba ami uza. Se bee ami fura rasik mós la maran liu, maibé uitoan-uitoan iha para ami uza hodi lori sustenta ami-nia moris loroloron. Ami hamutuk ho xefe aldeia, ami hela ne'e, ami enfrenta hotu la hetan bee moos. Ami hato'o iha ne'ebá, maibé ami-nia kategoria seidauk tama iha governu nian. Dehan populasaun seidauk barak. Aldeia Kasnafar pertense ba suku Dare, postu administrativu Vera Cruz, ho uma-kain hamutuk 100 resin, no populasaun 400 resin. Ekipa kobertura, GMN.